okugwa kwa magacho yeshinyomba se umucyokisi tari egento Kenya ko baroro ase kinga kiboniga na negento Kenya ko baroro ase umuyiroro nabo keire gusira kwa magima y'abantu abange umusingi bwo kugwa gwekinyombe kiga tunyara ko ba kigoroba kirase umucyokisi no gutagacho wiya nabo iho obukurumi bwo gutoka ase bari bagokora obuchunguzi gose bagonyara ko bagweruka kinjinia naso bwaga cyubwo ensemo nabanda kunyara ko bakurya kibesa batanya ko bakora obukorera bwabo igiyeirira agaciwe bwanya ko kubasa umucyokisi kali entunde ntangani kurende yo mwako yo iga niriyeri ritoyo mu gusira ubugimo bwaye ase amagacha yo iga ekere kiukumya nkelianga bali barenge abanyere kinyomba kirensemo ase omwagacha yiganya tuko bagakugwa banyere tuko bakulierwa eira yogoche kunyara kuba bakoegwa kibese gwitira ne kyombigira korosigwa ne county government ya Kisii kolende gwikabono mbaranya konyoro kuba bakoenekerigwa kwebona nubwo kibese ekyo gose koegwa gento kende gionsikere munanente nenera yamagacho gusasara banyore tari kinga kiekyo ubutuki wamanyegetingeni go obokorokia abuna ekyombe Kenya ko bagekorosigwa nganya ko bagekwenekiwa na igo obutumiki bwekibesa gusoko na bwekibesa kurwa se county government ya Kisii gokia se kyombe ekyo kwenekya ngakibesa cyanya kuba chikwene gokia se bari banya ko bakonyora sara mboikira niti asenchera egwenerete Wono abange nigo bakwebulia igoro ya maswali amange mono lilianga asoko nyara ko bagokorosia amagacha aso mucyokisi nkenekerekyo oranya ko bagokonyora wetera no ko baroro kwa abantu abange bakwiruka aba engineer nabo igo bakulika na kwenekyo obwagachi obwo bokonyara ko bokoreta sara magega yaye nawigo abandi bakwebulia ngamagacha yiga ngo ikaririya abanyene banyanya ko bakuriya magacha abo bagwatire kironi abandi bakanyara ko bakonia ebintu byabona kwagacha magacha yiga ase umucyokisi taranya ko bakonyora kibese cyabo boyigo nigo abamenyi b'umucyo yiga bakonyara ko bakwebulia igoro ya magacha tene taranya ko bakwagachwa iriya ko bakobekwa gose ne biashara na ase nsementangani yogo cyakonyara ko bage kwenekianga ibitoki banyara ko bigosangerwa ase county government ya Kisii bono obutuki bwo tunyara ko bwo kwenekia ngangi kyarenge umubasokano yoko ingisengi kirere to mubasokano yoko nyara ko bago ko baro ngora nyara ko bago ko bekwa bene anasenchera abanya ko bakoira ekine kikotini abayigo munyena kanyara ko bagwa kwe finance ense mentangani yekine kyanya ko bage ko korwa se nyumba cyo ubona cyo bina cyo mu cyokisi bari barenga abanyene nabayigo bagire tuyire yo chikorasirwe commission gose kyombiga cyo ko bage ko koro buringori goro yo butumiki bwa kibese cyabo nabayigo amagacho bagati na sara banyorete mbaranyora ko bakwegwa maene keliande igoro yo chikwaye kibese cyabo boronigo bagwato gukumya no muicano buna nasari gushinyara ko bage kubanyora ekerabanya tuko bakuriye iruwe ira naboyigo no botenenyo bonne bwe county government ya Kisii gose no kolemeri gushinyara ko bago ko baro nyuma bataranyara ko bakwe kibese cyabo ekero chikura cyanya ko bachiwakwa naboyigo mugabano obo orengororo James Maribongwayo naboyigo alire iruwe ira gose anyara ko bagagwetigwa gushinyara ko bagakogamba ase ntunde ya kabere ngori bote mwanyagetingeti ya Maria Tane Gilbert Kobi